Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamasuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa dilalata alal khairi ibtigha wa zillahi wa mardadihi wa qurbihi wa sawabihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu Asy-Syaikh Ali Ma'sum rahimahullahu taala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dini wad dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hal bi jununun. Betul? Wa hal bilan ana ta iku kelawan ingsun utawi jununun edan gila hatta ustira saengga nemukake ingsun amri ing perintah ingsun lil mukminina marang wong pira-pira wong mukmin alla yazuru ing yento ora ziarah sapa mukmin rasulahum ing utusane mukminun wa waliya ni'matihim wa waliyalan nguwasaake ni'matihim nikmate mukminun alladzilahu kang iku tetep keduwe rasul fi unuqi kulli mukminin ing dalem gulune saben-saben wong mukmin utawi minnatun kanugrahan muhal iku muhalun kang muhal ayyaku mau utawi yento netepi sapa kulo mukmin bisyukriha kelawan nyukuri nikmat alladzilahu kang iku tetep keduwe rasul fi unuqi kulli mukminin ing dalem gulune saben-saben mukmin utawi minnatun kanugrahan muhalun iku muhal utawi ayyakuma yento netepi sapa kulo mukmin bisyukriha kelawan nyukuri ing nikmat waman utawi sapa wong iku yastati kuwasa sapa man ayyuka fi'a ing yento madani man ing wong ayyuka fi'a ing yento madani sapa man ing wong akhrajahu kang wis ngetokake sapa man ing man minarin saking neraka abadiyatin kang bangsa selawase ila na'imin maring nikmat swarga abadiyin kang selawase annaman satuhune wong iku yamuru perintah sapa man anna saing menungso alla yazuru ing yen to ora ziarah sapa menungso sayyidal wujudi ing bendorone alam wa safwatal khalqi lan pilihane pira-pira makhluk wa safwatal khalqi lan pilihane makhluk la yadri kang ora ngerti sapa man madza ing apa-apa
perkara yaf'alu agawe sapa man annahu saktuhune man iku yahulu ngaling-ngalingi sapa man bainang ibadillahi ing dalem antarane pira-pira kawulane Allah wa baina rahmatillahi lan antarane rahmate Allah. Fa innahu mongko satuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku rahmatullah, rahmate Allah lil alamina marang alam kabeh. Fal ya'rif mongko becik ngertiyo sira, fal ya'rif mongko becik ngertiyo zalika ing mengkono-mengkono mazkur sapa ulaikal maniuna, pira-pira wong kang nyegah kabeh, liya'lamu supaya weruh sapa ulaikal maniun fi ayyi mauqifi, iku fi ayyi mauqifi ing dalem endi-endi nggon mandeg hum utawi ulaik. Wa inni lan satuhune ingsun iku hibbu demen ingsun ayyalama ing yen to weruh sapa al-qari'u wong kang maca, al-mukminu kang mukmin, annal ijma'a ing satuhune ijma' ngala talabi ziyaratihi ing atase perintah ziarah marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam talaban kelawan perintah akidan kang den kukuhake iku lam yukhalif ora nulayani fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono perintah ziarah la ngalimun ora sapa wong alim wala jahilun lan ora sapa wong bodoh. Wala aswadu lan ora wong ireng, wala abyadu lan ora putih, wala rajulun lan udu wong lanang, walam ro'atun lan udu wong wadon. Bal sorroha balik nerangake sapa ba'du hahudatil ummati, setengah pira-pira wong kang nuduhake ing umat anna hadhihi ziyarah saktuhune ikilah ziarah iku wajibatun wajib firaron krana mlayu minal jafai saking sifat wangkot alladzi roma kang deleh bihi kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ing wong deleh Kanjeng Nabi, man ing wong lam yazurhu ora gelem ziarah sapa man, fa innahu mongko satune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala ngendika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima ing dalem perkara rawahu wis critakake ing mas sapa Ibnu Najjarin, Imam sahabat Ibnu Najjar, man lam yazur rupane qaul maqulul qaule, man utawi sapa wong iku lam yazurni urung ziarah sapa man ing ingsun faqad jafani mongko temen-temen wangkot sapa man ing ingsun. Waqala lan ngendika bersabda sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin ora ana utawi wong suwiji min ummati saking umat ingsun iku lahu iku lahu tetep kedue ahad utawi sangatun kejembaran
Summa lam yazurni mongko nuli ora gelem ziarah sapa man ing ingsun. Summa lam yazurni mongko nuli ora gelem ziarah sapa man ing ingsun falaisa mongko ora ana iku lahu keduwe man apa ngudrun alasan. Udzur. Syekh Mu'alif menjelaskan, masih menegaskan tentang ziarah. Bergumam seperti orang bergumam, apakah saya seperti orang gila? Bahwa mereka orang-orang yang mencegah ziarah itu tidak menyadari bahwa pencegahan yang dilakukan itu mencegah semua golongan orang Islam yang mengetahui dasar hukum ziarah, baik itu orang alim, orang bodoh, hitam, putih, laki-laki atau perempuan. Itu seolah-olah seperti yang dulu pernah saya jelaskan, kalau mempelajari atau pilih-pilih hadis itu nanti pada akhirnya akan terjerumus kepada ingkarus sunnah, tapi pilih-pilih yang disertai dengan menjelek-jelekan, dengan sibabul muslim, merasa diri paling sunnah, merasa diri paling benar. Padahal semua orang pun mengikuti, menjalankan sunnah Rasul ya semampunya. Ya boleh pilih-pilih, tapi tidak untuk tahawun. Apa tahawun? Meremehkan. Karena kenapa milih? Karena semampunya, ya. Hal-hal kesunahan itu ya semampunya, tapi bukan meremehkan. Tetapi apa yang dilakukan oleh orang-orang yang mencegah ziarah ini, bahwa mengandalkan pembersihan syariat agama Islam, kemudian ziarah itu dituduh sebagai perilaku yang khurafat, musyrik, perilaku yang bid'ah. Padahal tidak hanya hadis, tapi sudah mentradisi sejak zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Namanya berziarah kubur itu sudah mentradisi, sudah terbiasa pada zaman Rasulullah. Rasulullah sendiri mulai dari ibunya Seda itu juga sudah ziarah, tapi tidak diberikan, disyariatkan kepada para sahabat karena mengerti, tahu kondisi keimanan para sahabat waktu itu. Setelah imannya mapan, baru para sahabat disuruh untuk ziarah. Makanya tidak layak dan tidak pantas kalau melarang-larang ziarah, padahal yang diziarahi itu orang yang telah memberikan hidayah Islam. Sangat tidak pantas kalau melarang ziarah ke sana, bahkan dituduh meminta-minta kepada kuburan, padahal tidak. Makanya menjadi percuma kalau ziarah, berkunjung, melakukan perjalanan dengan menyiapkan perbekalan, kok hanya mengharap keagungan pahala sholat di dalam masjid 3
Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa, hanya berharap pahala, ya, hanya berharap ridho Allah, tapi meniadakan orang yang telah menjadikannya tahu Allah, orang yang telah menjadikannya kenal Allah, orang yang telah menjadikannya tahu bahwa masjid ini punya keutamaan. Dan dilarang untuk berziarah. Berziarah itu bisa faidahnya untuk zikrul maut, kemudian mengenang orang yang telah dulu berjasa. Banyak sekali ziarah. Hanya karena kepentingan untuk memurnikan kembali ke Quran hadis, tapi semua disamaratakan. Ziarah itu haram, begitu. Tidak memandang ziarahnya kepada siapa, mengunjungi siapa, begitu. Sehingga kalau ke Madinah, Masjid Nabawi, ke Masjidil Haram, ke Masjidil Aqsa sekalipun, itu adalah yang napak tilas. Mereka sedang napak tilas, perilakunya mengikuti, tapi omongannya tidak akan lucu, karena tidak mampu untuk mencegah, tidak mampu untuk menghalau sesuatu yang sudah menjadi konsensus ijma, keyakinan umat Islam hampir mayoritas, ya. Keyakinan umat Islam yang sudah besar tentang ziarah ini, tapi mereka mencegah, yaitu meyakini mengharap ridho Allah, meyakini ibadah di 3 masjid itu pahalanya besar, tapi meniadakan, tidak menganggap orang yang sudah membawanya mengenal Allah, mengenal masjid itu. Sama saja kamu tidak dihargai oleh orang lain yang sudah kamu bantu. Bagaimana rasanya? Sakitnya tuh di sini, ya. Kayak gitu. Jadi problemnya ya tadi, keilmuan minim. Karena kalau mau ke Al-Quran itu harus pakai ilmu tafsir. Ada muhkamat, ada mutasyabihat, ada asbabun nuzul. Bukan menerjemahkan dengan akal sendiri. Kalau ke hadis itu asbabul wurud. Ada ilmu matan, ada ilmu riwayat. Riwayat dan diroyat itu ada di dalam ilmu mustalahul hadis. Semuanya itu asbabun nuzul, nanti ujung-ujungnya ya sejarah. Ayat itu turun, kan diceritakan asbabun nuzul. Asbabul wurud pun begitu, diceritakan asal usul hadisnya itu, kenapa Kanjeng Nabi melakukan ini, kenapa Kanjeng Nabi mengatakan ini, bersabda ini itu kan menelusur sejarahnya. Sehingga nanti ketika mau dijadikan sumber dasar hukum, tidak salah papan, tidak salah tempat, tidak salah waktu, dan tidak salah objek yang mau dihukumi. Tapi kebanyakan mereka belajarnya ke terjemahan. Berarti terpengaruh oleh si penerjemah. Tidak bisa, makanya di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, An-Nahdiyah NU, ya, aswaja umumnya atau NU khususnya itu sangat kenceng megang sanad. Dalam beragama, kamu mengambil syariat kepada siapa? Gurumu siapa? Gurunya ngambil ke siapa? Gurunya.
Terus begitu diruntut sampai Rasulullah apa tidak begitu. Jadi beragamamu harus jelas jeluntrungnya, asal muasalnya dari mana. Pertanyaannya, bagaimana mereka yang tidak mondok ngajinya kemana? Jelas apa tidak gitu. Kalaupun tidak mondok, jelas ngajinya ke siapa, gurunya itu ngaji ke siapa, itu pun sama nilainya walaupun tidak mondok. Tapi yang seperti itu di luar pesantren itu tidak berjalan kental, diabaikan, hanya diambil ajarannya, orangnya nggak begitu. Kenapa? Ilmu hal perilakunya tidak berikut diajarkan, hanya ilmunya tok, gurunya embuh. Makanya perilaku si murid dengan guru itu perilakunya ya biasa-biasa saja, tidak ada adab dan akhlak yang mencerminkan antara murid dan guru. Itu kekurangannya di situ. Di pondok itu ya diharapkan seperti dulu, sama ngaji bilhal, perilaku, menata diri, memperbaiki diri agar memiliki perilaku yang baik dalam bergaul kepada guru, karena itu merupakan salah satu jalan keberkahan ilmu. Ziyadatun hadhihi utawi iki iku ziyadatun tambahan. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hajja walam yazurni faqad jafani. Man utawi sapa wong iku hajja ziarah haji, ngibadah haji, sapa man walam yazurni lan ora ziarah sapa man ing ingsun, faqad jafani mongko temen-temen wis wangkot sapa man ing ingsun. Kala ngendika sapa Syekh Ali Maksum, wa hadza utawi ikilah hadis iku syai'un sebagian yukhifu kang medakake, ngentengake apa syai' ahlal imani ing ahlu iman. Naam ya bener, lam yara ora weruh sapa annasu menungso, walam yasmaulan ora krungu sapa menungso min ngadihi saking zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min bimakna mundu ya, awit, sejak, lihadal ngahdi tumeka marang zaman iki, alladzina nukang utawi kita iku fihi ing dalem alladzi alana ing dalem mongso saiki, ahadan ing wong siji, yukhalifu kang nulayani sapa ahad fi talabi hadhihi ziyarati ing dalem perintah ikilah ziarah al karimah kang mulya, illa hadzal rajulu angin iki wong lanang siji, yakni ngersakake sapa Syekh, maksude adalah Syekh Ibnu Taimiyah. Waman utawi sapa wong ikhtaro kang kebujuk sapa man bihi kelawan Syekh Ibnu Taimiyah, min ngasrihi saking zamane Ibnu Taimiyah, lil yaumi marang ikilah dina, wahum utawi man ikhtaro iku afrodun, pribadi-pribadi wong kang iku afrodun, pribadi-pribadi segelintir orang yang aduna kang mengo, kang bisa den etung, ada yu'addu, ada ya'iddu, bil asabi'i kelawan piro-piro driji, bena umatin ing dalem antarane umat bi asriha kelawan
segala umat tu'adu kang den wilang bimiatil malayina kelawan pirang-pirang atus juta ngindahum munggueh afrod opo hadhihi ziyadata ikilah tambahan ba'dal haji ing dalem sawuse haji allazi huwa kang utawi haj iku ahadu arkanil islami salah sijine pira-pira rukune Islam walau kana lamun ono iku liha ula ilmaniina kedue wong-wong kang padha nyegah kabeh apa ngaklun akal warawiyatun lan pas ngakal duweni riwayat lasakatu mongko yakti padha meneng sapa haula ilmaniun nganil jahri saking ngedeng bihadhihi syaniati kelawan iki tingkah kang olo wahum utawi haulai iku yarawna padha weruh sapa haulai ngibadallah ing pira-pira kawulane Allah tu'addu kang den wilang-wilang sapa ibad bil alafi kelawan beberapa ribu wal malayina lan pirang juta beberapa juta tab'atsuhum hale nyemangatake ing ibad al aswaq opo al aswaq fangile tab'atsuhum piro-piro bronto al muqliqatu kang grigahake nyemangatake ilaihi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayatrukuna mongko tinggal sapa ibad autonahum ing piro-piro negarane ibad wa ahbabahum lan ing kekasih ibad wa amwalahum lan piro-piro bandane ibad yutabiuna hale padha nuli ake terus menerus mengikuti ibad al-masiro ing laku lailan ing dalem wengi wa naharon lan ing dalem rino ya betahiluna hale podo depe sapa ibad ila rabbihim maring pangerane ibad ayutila ing yen to ndawaake sapa rob ajalahum ing pira-pira ajale ibad hatta yasilu sahingga tumeka sapa ibad ilaihi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa idza wasalu mongko nalikane tumeka sapa ibad falatas al mongko aja takon sirongan mablaghima saking tumekane perkara yakumu kang netepi apa mabihim kelawan ibad bayane mamin masarratin saking pira-pira kebungahan summa masarratin nuli piro-piro kebungahan fa inna dzalika mongko satuhune mengkono-mengkono tumekane bungah iku syai'un suwiji-wiji innama ya'lamuhu pastine ngerti ing syai' sapa al-alimu zat kang ngudaneni al-khabir tur kang zat waspada waman qara'a waman utawi sapa wong qara'a iku qara'a maca sapa man ngibaratil usyaqi ing pira-pira tetembungan wong-wong kang bronto lidzalika marang mengkono lidzalikal maqami marang mengkono-mengkono makom al-karimi kang mulya arafa mongko ngerti sapa man annal mukminina ing satuhune pira-pira wong mukmin iku fi ngalamin ing dalem alam wa haula ilmaniina lan wong akeh wa haula ilmaniina lan wong akeh kang padha nyegah fi ngalamin iku fi ngalamin ing dalem alam akhara kang weneh mendasari pada hadis man hajja walam yazurni faqad jafani. Ini sudah langsung
cut, potong. Kalau mencegah ziarah bahwa ziarah itu khurafat, haram. Padahal mereka yang mencegah dan tidak mengindahkan anjuran bahkan kesunahan ziarah, kalau naik haji, kalau ibadah haji, kalau ziarah haji ke Mekah kok tidak ke Madinah, itu berarti wangkot. Ya itu tadi sakitnya tuh di sini. Tidak mengakui hidayah Islam itu siapa yang bawa. Padahal Kanjeng Nabi itu hanya wafat jasad dan ruhnya masih ada. Lah kehidupan ruhnya Kanjeng Nabi itu sama saja dengan hidupnya di dunia. Kenapa begitu? Wong sholawat di depan makomnya itu langsung sampai. Sholawat jauh dari makomnya juga sampai. Apa bedanya? Bedanya kalau sampai di makomnya, barang siapa ziarah ke makamku wajabat lahu syafaati. Bedanya di situ. Mengharamkan ziarah, mengagung-agungkan, mengedepankan syaddur rihal, mempersiapkan perbekalan untuk perjalanan jauh hanya untuk ziarah 3 masjid besar, tapi meniadakan orang yang membawa hidayah itu. Berarti apa? Tidak memandang, bahkan tidak ngerti, tidak tahu kalau ada hadis ini mungkin bisa jadi seperti itu. Sebaliknya, mereka-mereka yang meyakini bahwa Islam mereka itu karena Rasulullah, kalau mereka ke sana, mereka DP di makom memohon dengan wasilah Rasulullah, ya, agar bisa terus disampaikan ziarah ke sana. Itu bagi orang yang sudah sampai. Kalau yang belum, semua orang itu pasti mengharapkan ingin dipanjangkan umurnya sampai bisa berziarah kepada makam Rasulullah. Nah, yang ilmu yang semacam ini itu memberikan kita iktibar, gambaran bahwa Rasulullah itu orang yang paling berjasa dunia akhirat. Itu secara global, alam semesta itu Rasulullah. Bagi pribadi-pribadi kita, agar bisa ngalap iktibar, ngalap hikmah, mengambil hikmah pelajaran. Diri pribadi kita masing-masing punya sejarah. Kita punya ketergantungan jasa kepada orang lain. Orang lain disebut orang lain karena beda badan, beda jiwa, beda ruh. Siapa? Bapak dan ibu. Jangan ya ziarah ketika hidupnya, ya ziarah ketika wafatnya. Jangan meniadakan orang-orang terdahulu, mereka-mereka yang sudah berjasa. Bapak ibumu, guru-gurumu di sekolah, di pondok, setelah kamu besar tetap silaturahmi walaupun tidak secara jasad, tapi komunikasi, kirim Fatihah selalu setiap habis sholat kepada orang tua, kepada guru-guru kita. Itu selalu seperti itu. Ya dalam rangka itu ziarah, berkunjung secara ruhan. Artinya kita mengingat orang-orang terdahulu yang sudah kembali ke rahmatullah. Seperti itu ziarah juga, berkunjung tapi secara ruhan dengan cara kirim Fatihah. Nilainya apa? Kita mengingat. Begitu. Prinsipnya yang paling utama adalah mengingat. Orang yang mengedepankan haram ziarah, tapi apa? Hanya ke masjid, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa, meniadakan orang-orang yang punya sebab. Orang-orang yang punya sebab berarti masjid ini sebagai
efek dari sebab itu menjadi mulia karena ada orang yang mulia, biar tidak menghilangkan jejak. Begitu. Jadi nanti kita dalam yang ruang lebih sempit, nanti kita tidak terjerumus ke situ lagi. Mulai dari kita, karena dari ilmu yang sudah dikaji, jadi kita bisa berbakti kepada orang tua. Makanya saya pernah baca itu, ada seorang raja menyerahkan anaknya untuk ngaji kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kalau nggak salah. Tapi ada orang Yahudi di situ yang syirik. Bahasa syirik itu iri, kemudian dengki, kemudian menghasut kepada si raja bahwa putrane panjenengan itu di sana disuruh ini dengan pandangan yang menistakan atau merendahkan putra mahkota ini. Katanya memakan makanan bekas dari guru, seperti itu. Kemudian di tempatnya Syekh Abdul Qadir itu hanya disuruh untuk nyapu, untuk ngepel dan sebagainya, seperti itu. Dengan kena hasutan seperti itu, sang raja kemudian menghampiri dan mencabut anaknya, disuruh pulang. Katanya itu perbuatan nista. Setelah belum nyampe rumah, belum nyampe istana, di perjalanan itu sambil ditanya-tanya wawancara, jebule apa? Anaknya ini pinter ilmu itu, segala pertanyaan bisa dijawab berdasarkan apa yang diajarkan oleh Syekh. Setelah itu bapaknya nyesel. Setelah nyesel, belum sampai pulang dikembalikan lagi kepada Syekh. Tetapi apa? Syekh sudah menolak. Pintu apa itu? Pintu hatinya sudah tertutup. Syekh tidak menerima lagi. Jadi kepada guru utama, kepada orang tua juga sama. Itu orang-orang yang terdahulu sebelum kita. Ini pelajaran iktibar tentang ziarah 3 masjid diutamakan, tapi tidak mengidamkan, tidak mengidolakan orang yang menjadi penyebabnya, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau secara terperinci itu paling penyebab utama adalah Allah menciptakan nur Kanjeng Nabi Muhammad, adanya alam semesta. Kemudian lebih rinci lagi Masjidil Haram, itu kisahnya Nabi Adam pertama turun, ada Ka'bah. Kemudian dilanjutkan Kanjeng Nabi Ibrahim, dilanjutkan lagi terus Nabi Yakub turun temurun. Nah, di Bani Israel itu ada Masjidil Aqsa, karena Ka'bah itu di Mekah, Masjidil Aqsa di Palestina. Itu menjadi musolanya Anbiya'u Bani Israel, itu di Masjidil Aqsa. Bab berikutnya Bayanut Tawasul. Al-Fatihah. Silahkan nanti habis ini ta'aluk berkelompok 4 orang, satu baca, yang lain nyimak, gantian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ta'aluk.